дуруд ба ҳаводорони каломи бадеъ. ин навбат ба шумо дар бораи яке аз бузургтарин достонсароёни ҷаҳон устод Абулқосим Фирдавсӣ маълумот медиҳем. яке аз бузургтарин достонсароёни ҷаҳон, устоди шӯҳратманди назми форсу тоҷик Абулқосим Мансур ибни Ҳасани Тусӣ соли 934 дар деҳаи Божи наздикии Тус ба дунё омадааст. падару бобои ӯ аз деҳқонон буданд. айёми тифлӣ ва ҷавонии Фирдавсӣ дар давраи ҳукуматдории Сомониён гузаштааст. дар ин айём ӯ забони модарии худ дарӣ, забонҳои арабию паҳлавиро хуб омӯхт ва илмҳои расмии замони худро аз бар намуда, санъати шеърро низ фаро гирифт. Фирдавсӣ аз ҷавонӣ орзу дошт ки қиссаву ривоят ва асотири қадимии ниёгони худро ҷамъ оварад. Фирдавсӣ дар 35 солагӣ, пас аз он ки ба Бухоро ва дигар ҷойҳо сафар карда дар бораи таърихи халқҳои эронзамин маълумот ҷамъ овард ва ҳамчунин шоҳномаи Абумансуриро хуб омӯхт, ба танзими хаммосаи худ шоҳнома шурӯъ намуд. Фирдавсӣ бо нишон додани гузаштаи қаҳрамононаи халқ мақсад дошт ки ҳисси ватандӯстии мардумро бедор кунад. сарчашмаҳои асосии шоҳнома силсилаи ривоятҳои саккоию суғдӣ дар бораи Рустам, афсонаҳои суғдию Ховразмӣ дар бораи Сиёвуш ва ривояти Бохтарӣ дар бораи Исфандиёр мебошад. аксарияти асотири фасли аввали достон, ки ба афсонаҳои Авесто монанд аст, аз манбаъҳои Осиёи миёнагӣ баромадаанд. ниҳоят, шоир таълифи шоҳномаро баъд аз 30 соли заҳмат дар пиронсолӣ, соли 994 ба анҷом расонд ва як асари ҷовидонаи иборат аз 60,000 мисраро эҷод кард. вале дар ин муддат давлати Сомониён завол ёфта, аз ҳомиёни шоир касе намонда буд. он гоҳ Фирдавсӣ бо маслиҳати дӯстон шоҳномаро ба Маҳмуди Ғазнавӣ, ки ба сари ҳокимият омада буд, тақдим намуд. лекин Маҳмуд достонро рад кард ва ҳатто ӯро бо сабаби тасвир намудани қаҳрамонони пеш аз ислом ба кофирӣ айбдор намуда, фармон дод ки шоирро ба зери пои фил партоянд. Маҳмуд, ки худ аз сулолаи турк буд, дар достон хавфи сиёсӣ дарёфт, зеро дар он муборизаи аҷдоди тоҷикон бар зидди турониён, ки дар аҳди ӯ ҳамчун аҷдоди қавми турк ҳисоб меёфтанд, ситоиш карда мешуд. ғайр аз ин, Маҳмуд, ки роҳи ба даст овардани пуштибонии хилофати араб ва рӯҳониёни мусулмонро меҷуст, ба муқобили васфи анъанаҳои тоисломӣ дар шоҳнома ва рӯҳияи зидди арабии он бархост. вале муҳимтарин сабаби муносибати манфии Маҳмуди Ғазнавӣ нисбат ба шоҳномаи Фирдавсӣ аз ин буд, ки Маҳмуд фурӯ нишондани ҳаракатҳои халқро асоси мақсади худ қарор дода буд. бинобар ин наметавонист асари моҳиятан халқии шоири гениалиро тақдир намояд. шоири бузург бақияи умри худро дар қашшоқӣ ва маҳрумият ба сар бурда, соли 1020 ё соли 1025 дар Тус аз олам чашм пӯшид.
روحانیان متعصب که شاعر را کافر می‌خواندند اجازت ندادند که او را در قبرستان مسلمانان دفن نمایند. جسد شاعر در باغ خود او به خاک سپاریده شد. نام فردوسی جاوید بماند. پی افکندم از نظم کاخ بلند، که از باد و باران نیابد گزند. بدین نامه گر عمرها بگذرد، بخواند هر آن کس که دارد خرد. حکیم فردوسی با نوشتن شاهنامه برای تشکل و انکشاف عشقی و رمانتیکی ادبیات فارس و تاجیک زمینه مساعد فراهم آورده است. در عصر 11 فخرالدین گرگانی داستان عشقی ویس و رامین را نوشت. بعدتر نظامی گنجوی، خسرو دهلوی، عبدالرحمن جامی در نوشتن داستان‌های پند و اخلاقی، عشقی، فلسفی از فردوسی الهام گرفتند. شاعر انسانپرور و وطن دوست حکیم فردوسی در تاریخ ادبیات فارس و تاجیک یکی از پیغمبران نظم و خصوص نظم حماسی قهرمانی به شمار می رود. شاهنامه فردوسی در ردیف برجسته ترین اثرهای حماسی ادبیات جهان قرار گرفته است. تو چندان که باشی سخنگوی باش، خردمند باش و نکوخوی باش. نگر تا چه کاری همان بدروی، سخن در چه گویی همان بشنوی. درشتی ز کس نشنود نرم گوی، سخن تا توانی به آزرم گوی. بسی رنج بردم در این سال 30، عجم زنده کردم بدین پارسی. میازار موری که دانکش است، که جان دارد و جان شیرین خوش است. چونین است رسم سرای درشت، گه پشت زین و گه زین به پشت. به گیتی چو فرزند پیوند نیست، که شیرین تری همچو فرزند نیست. نباشد جهان بر کسی پایدار، همان نام نیک بود یادگار. به منزل رسید آن که پوینده بود، بهی یافت آن کس که جوینده بود. بکش آتش خورد پیش از گزند، که گیتی بسوزد چو گردد بلند. کسی کو خرد را ندارد ز پیش، دلش گردد از کرده خویش ریش. همیشه خرد را تو دستور دار، بدو جانت از ناسزا دور دار. ز هر دانش چون سخن بشنوی، از آموختن یک زمان نغنوی. به نام نکو کشته گشتم به جنگ، به از زندگانی به عیب و به ننگ. از امروز کار به فردا نمان، چه دانی که فردا چه گردد زمان.